Pledoi Cinta Rahwana. Di rimba dandaka, di kelam yang kekal, senantiasa ada percik cahaya secerlang bintang zohal. Juga di hatiku, Sita, hati yang diselubungi seribu malam dan digelorakan angin sakal. Aku tahu, itulah cahaya dari ruang paling purba, di mana kau dan aku telah bersua sebelum terlahir sebagai manusia. Di rimba dandaka, Sita, telah kau hadapi genangan sunyi, sunyi yang takkan tertepis oleh dekapan kekasih, karena kesunyianmu abadi berasal dari kesenyapan kata-kata Mahadewa ketika ia bersabda tentang cinta. Cinta yang melahirkan kita, cinta yang mengukir dan mewarnai dunia. Mencintaimu adalah mencintai bumi, sebab dalam dirimu tersimpan mahma, bara abadi yang meski begitu dalam terpendam, tak akan padam. Kerut-merut kulitmu bagai lekuk-liku sungai, mengalir jauh mencari muara, menghanyutkan hasrat dan harapku ke samudra cinta. Kurun demi kurun menguap bagai fata morgana. 12 tahun, Sita. 12 tahun aku merayu, merajuk, mendamba cinta. Kini aku tahu, harapan membuatku bertahan dari rasa sia-sia, tapi juga sekaligus memperpanjang derita. Telah kuatasi derita dari rasa sakit, lapar dan wabah, kutaklukkan dewa-dewa, segala makhluk liar dan dedemit bawah tanah. Tak kusangka, deritaku justru mengada dari cinta. Tapi bukan itu yang merisaukanku. Barangkali karena cinta membuatku lebih hidup, dan itu lebih bermakna dibanding hidup tanpa cinta. Keagungan cinta tak bisa dinilai dari pemilikannya, tapi bagaimana ia diperjuangkan dan dijaga. Itulah yang kulakukan, Sita, memperjuangkan dan menjaga cintaku kepadamu. Mahadewa mencipta lautan, aku membuat. Mahadewa mencipta hutan, aku membuat taman. Maka dari rimba dandaka aku boyong kau ke Taman Asoka, demi melindungimu dari keluhuran palsu yang kelak menistakanmu. Kau tahu, kekasihku, seluruh peradaban ini sebelum dibentuk dan diarahkan oleh kesadaran pikiran, lebih dulu digerakkan nurani. Akulah gerak naluri itu, gerak murni yang hendak menentukan nasibnya sendiri. Rama menyerbu Alengka bukan semata untuk merebutmu kembali, tapi terutama demi menjaga wibawa dan nama baiknya sendiri. Aku menghadapi amarah prajurit Kiskendha dan Ayodhya sebagai risiko dari pilihanku, perjuangan cintaku.
Rama mengerahkan bala tentara karena pamer kuasa. Aku bersedia tumpas tanpa melibatkan siapapun. Mereka yang gugur di pihakku semata berperang demi memperjuangkan negeri yang diserbu. Rama memilihmu karena ingin memiliki dan menguasaimu. Aku mencintaimu sebagai pelaksanaan takdirku. Maka ku sambut panggilan takdir itu dengan hanya satu kesimpulan. Rahwana berjaya di atas atau tersungkur tumpas, sama-sama jadi penentu betapa besar dan mutlak cintaku padamu. Pada hari terakhir perang agung itu, Sita, dengan kereta yang dihela 8 kuda, kusongsong nasibku, kusongsong ajalku. Matahari gelap gulita, jagat sekelam nasib buruk yang menghadangku. Tapi aku tak peduli, sebab cintaku padamu suci, bahkan tak akan lunas jika ditebus dengan mati. Sampai panah ciptaan Brahma itu menembus dadaku, mengoyak kalbuku, bagian paling kulindungi karena di situ bersemayam cintaku. Kusaksikan darahku tercurah, lalu menggumpal beku, seperti tinta yang mendadak tak lagi basah, lantaran tak cukup menulis rinduku padamu. Kenangkanlah, Sita, betapa pada detik terakhir menjelang ajalku, semesta gelap gulita, segala sirna, hanya wajahmu, semata-mata wajahmu yang tetap membayang di pelupuk mataku. Daun-daun di rimba dandaka gugur, bunga-bunga di taman Asoka gugur, alengka runtuh, rahwana rubuh, tapi tidak cintaku, Sita. Cintaku padamu tegak dan baka, terus tumbuh, berbiak, berjuta cerita.